Dimoun ki zanfan, dimoun ki papa, ki pa li pe al travay, li pa al travay, me le minis Ganoo, le gouvernman de Pravind Jugnauth, ena enn responsabilite lor sa mor dom la. Zot bizin explik lanasion. Nou depite landrwa, taler Karen Fookson pe vini la, nou deza poz plizier kestion. 12 kestion nou avoy lapar, Nou ti dir depi komansman, bizin pran bann mezir de sekirite. Parski si enn dimoun fer enn inpridans, fode pa akoz sa li bizin perdi so lavi. Right? Nou ti dir met piloti dan sant Beau Bassin, nou ti dir lor bann interseksion partou, met bann baryer, de fason a se ki kan enn dimoun vini, fe rouz, li oblize arete. Li pa gagn drwa, koumadir, al komet enn inpridans, pas lor rouz, ale. Si zordi ti ena baryer la, sa boug la pa ti pou mor. Sa pa fini. Le pli danze, se apartir lekol Les Sources, to ale, kot zanfan al Laurel, pena okenn proteksion, pena nanye. Nou atir latansion. Me li pa selman sa, ena enn seri danze alantour. Deblok sa larout la, parski ena parmi sa bann dimoun la, ena kaze fami bloke dan larout. Wi, wi, nou pe fer la. Alor, mo pa pe anpes personn koze, mwa. Mo pa kone, mwa. Mo pa kone, aster ou pe dir mwa. Televizion la fer. Kapav ena enn dimoun malad la, inn bloke dan trafik. So, pou resomie sime larout. Non, me bien blok metro la, ki sa? Hein? Ale, Non, atann, mo dir enn zafer la. Ou trouv sa robo la, laba la, la? Sa pie la, fek koupe sa. Fek koupe sa pie la, sa robo la, ti bare net sa. Pa trouve sa. Be egalman, donk, mem sitiasion ki Sa sistem baryer la, e Curepipe, e ki pou la pou koze, bann zonksion ki ena, li miltip. Alor, sa osi bizin revwar. Bien sir, be, li sokan, mo bien soke, mo bien atriste osi pou lafami, pou tou seki inn arive. E li sokan parski pena bann mezir de sekirite ki neseser, malgre ki a plizier repriz, nou finn voy sa, nou finn dir ki ena enn mank de sekirite. Konbien aksidan, ti ena enn aksidan deza ant enn vwatir ek enn tram. E erezman, sa la pa ti ena okenn blese, me la, ena mor dom mintnan. Ki gouvernman pou fer la? Nou pe atann ki zot fer, pran bann mezir konkret. Mo ti dir depi 3 an, mo explik zot tou, zot fer politik lor tou kouyona, ti dir zot dimoun pou mor. Ti dir zot pa met sa lor lari kote dan sa bann junction la, bizin pran sa, met sa lao. Get dan Beau Bassin kot Vandermesch, mem zafer. Dan Quatre Bornes, lor rout Saint-Jean, mem zafer. Isi, get la dan lantre Barclay, mem zafer. Me zordi, dimoun inn mor. E mo ti dir sa, mo ti dir ki kan dimoun mor, zot pou ena disan dimoun lor zot lame, zot ena disan dimoun lor zot lame. Pa pou kapav netwaye, pa pou kapav efase aster sa. E si zot pa vini, pa vinn fer seki dir zot fer aster. Me pou ena ankor dimoun pou mor. Baraz pena, ti dir met eleve. Me kifer li pa met sa eleve? Atann, atann, Li pa met sa eleve dan bann plas koumsa la, kifer? Me parski ti dir li, kan ou fer enn zafer, ou fer enn zafer bien, ou bizin fer li protez piblik, ou pa fer li ou met lavi dimoun an danze. Me aster zordi, pran so responsabilite, Pravind Jugnauth pran so responsabilite. E mo ti dir dan Quatre Bornes, boule, li ti met poz kandida kont mwa. Mi di zordi la. Bizin dimann li, me kifer ti met poz kandida laba, kifer? Ti konn pran mo plas dan parlman. Me ti dir li akoz sa zafer problem metro la ki ti met sa eleksion la laba. Pou dimoun la kapav kone ki bizin pa fer sa koumsa. Ala ki zordi dimoun inn mor. Panse le minis an kestion bizin demisione. Me ou pa pou trouv zot, me zot kapav vini, dir zot vinn dan Barclay, mo get enn kou. Dir zot vini. Bann la pa pou vini. Pa pou ale, lao, lao, ki sa, lao. Depi konbien letan dir zot fer sa?